ti 131,749,575 ti pundo iti pan na kay patakder ti 3-story multipurpose building ti Ili Marcos, Ilocos Norte. Naka-budget at ako 131, almost 132. Mabayadan for how many years? 15 years. Iti administrasyon ni Mayor Antonio Mariano ket kalikagom na nga amin asa ni kwati munisipyo da ket maornos ken ma-develop tapnon ti kasta kunana ket daytoy ti pundasyon ken pangrugyan iti kalikagom na nga irarang ay meten ti ilida tangamin ket haan a mailibak at ili ti Marcos ket no progreso iti mapagsasaritaan ket maysa karagiti naudin kumpara karagiti ili iti Ilocos Norte adaytoy pay iti naisarita ni Governor Matthew Marcos Manotok kabayan iti naisayangkat a groundbreaking ceremony ti pan nakaipatakder ti 3-story multi-purpose building itay Calabes. We know that Marcos has always been one of the siguro towns that has been left behind, no? But we see here today that this is a major step forward. And one that I and the whole provincial government wholeheartedly supports. Dito'y pa'y asinaludaran ni Governor Matthew Marcos Manotok ti pan nakapanunot ni Mayor Antonio Mariano ang masukatan ti daan a munisipyo ti Baro adaytoy pay ket tallo akad saaran. Inbaga ti gobernador kabayatan ti panagbalina ang kangronaan asa nga ili ken nagsarita iti groundbreaking anam namaen na at ti pan nakairubwat tinaso a proyekto ti umuna nga addang iti panagduras tinadakamat nga ili. Mainaig iti daytoy in patalged na tinananay a suporta na ken ti sububukel a gobyerno probinsyal iti daytoy aganwat ti ili a Marcos. Mangnamnama ni Gobernador Manotok aday ito iti pangrugyan ti Baro a pakasaritaan tinadakamat nga ili nang nangruna ket ti munisipyo ket saan laeng nga maysa a pangopisinaan ngem ket di nakarkaro pay ngem iti pan nakaipasdek iti nasa o a lugar ti gobyerno munisipal. Innayon na at ti munisipyo ti simbolo ti entero a Marcos kasmet iti Kapitulyo a simbolo ti Ilocos Norte rason ang maikarkarigatan a mataginayon ti kinaornos ken kinapintas na iti imatang dagiti umili ken dagiti bisita. Impeksa ti gobernador ti panangnamnama akalpasan ti sumagmamano atawen ket may santon ti Marcos kadagiti kapintasan no saan tuman nga isupayen ti kapintasan nga ili iti entero a probinsya. That I and the whole provincial government wholeheartedly supports, and we applaud the good mayor of Marcos, and we know that, as mentioned earlier, this will truly usher in a new era for the municipality of Marcos. Kasi after all, alam po natin that the municipal hall is more than simply an office, is more than simply a place where the government is situated. The municipal hall is a representation, is a symbol of the entire municipality itself. So we applaud the good mayor and to the leadership, to the entire leadership of Marcos for this initiative. I'm sure after a few years, Marcos will have one of the nicest, if not the nicest, municipal hall sa buong Ilocos Norte. Nagyaman met ni Mayor Antonio Mariano karagiti pada nga opisyal ken dagiti empleyado iti ilida iti panakimaysada anang irubwat iti karaytoy a proyekto ti administrasyon na ken ditoy pay anagyaman karagiti adda iti religious sector a kanayon amang ikarkararag iti regta ken laingda nga agserbi. That if Marcoseños will walk together, work together, and pray together, every plant we pray, God will grant us. And despite the obstacle and difficulties that we are encountering, thanks God, we reached this part. I just want also to take this opportunity to convey my sincere
Thanks to all the people behind this milestone. To our beloved, very own governor for his support and leadership. Without you, sir, probably there is no ground breaking today. To the members of the Sangguniang Bayan, the department heads, employees, and all the barangay captains who are here with us today, the Marcoseños and our Lord who guide us through the journey. Let us continue to serve and let us continue to dream for more progressive town. Let us join hand in hand and make every dream a reality. Agbyag ti Marcoseños, agbyag ti panagkikinamaya ti tunggal maysa maysa, agbyag ti anak ni Ilocano. Mangnamnama ni Mayor Mariano akalpasan di pa nakaipatakder ti balay ti ilida ket hanto na paudi ken may santo na daydaywen nga ili dagiti turista iti probinsya nga Ilocos Norte. Manipod iti ili a Marcos, Ilocos Norte. Ako po si Joey Cordero Kiawit, nag-uulat. Kung bago ka pa lamang sa aking YouTube channel na JCQ Net TV at kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na at huwag kaligtaan na i-click ang notification bell upang sa ganun ay palagi po kayong manonotify kapag may bago po akong video o content at huwag din kaligtaan na i-like o i-follow ang aking Facebook page na JCQ Online TV. Dito po kayo makakapanood ng mga local news, local features, local documentaries at mga iba't ibang vlogs mula sa Ilocos Norte, nearby provinces at mga iba't ibang lugar. JCQ Net TV sa YouTube at JCQ Online TV sa Facebook page. Maraming salamat po. Ang JCQ Net TV at JCQ Online TV is powered by JCQ Multimedia Services, owned and managed by yours truly, Joey Cordero Kiawit, located my studio and office at Barangay 6, San Juan Bautista, San Nicolas, Ilocos Norte. JCQ Multimedia Services is DTI registered and member of Philippine Online Broadcaster Association.